Arkadaşımın ürünlerini buraya getirdik. O da sağ olsun bizi bırakmadı. Bu bizim aslında sobamız. İşte bu üründe denemek için yaptım. Annemizden, ninelerimizden gördüğümüz sobamız. Sobanın hem dışarıda hem içeride nasıl yanıyor? Savaş abi aslında hem müşteriye sattı hem uygulamalı bir şekilde göstereceğiz. Dökümlü, camlık, döküm kapaklı. Bak buradan da aynı Kapağı şekilde göstereyim. atabiliriz. Tepsi yemeğini burada pişiriyoruz Evet, değil mi? burada. Sadece evin içinde yanıyor diye düşünüyordum ama Evet. demek dışarıda da oluyormuş. Tabii şimdi yeni bahçelerimizde kullandığımız sobalarımız aslında bu. Üzerinin geniş olması, hafif olması, işte fırının olması, bahçelerde üzerinde yemek yapmaya, fırınında işte yemek pişirmeye, birazdan biz de pişireceğiz. Göster şu yemekleri göster. Bak neler var neler. Allah.